Ikibazo ca nyuma kijanye n'ibihuha. Nk'uko mwabivuze, muri aka karere hariho ibihuhusi vyinshi, ibituma hacakurikira amajambo y'ibihuha, rimwe na rimwe akanashimikira ku mugambwe CNDD-FDD canke abanwanyi bawo, aho uza wumva havugwa vyinshi ku mbuga hwaniro. Ariko nk'abamenyeshamakuru twategerezwa gutanga umuco. Turondeye mu mugambwe CNDD-FDD, ugasanga turatelefone ntibatwitaba, turanditse ntibasomye, canke niyo basomye ntibatange inyishu. Nashaka kubaza, mwoba mutegekanya muri uwu mwaka ugiye kuza hoho kugiranira imigenderanire imeze gute n'ibimenyeshamakuru canke n'abamenyeshamakuru? Twoza turarindira yuko mutunganya ikiganiro nk'iki kugira dushikirize ibiba biriko biravugwa tudafise amakuru meza, canke murafise iyindi nzira mwoduhanura kuza turacisha mu gusumba kuza turitura abana bariya mu barongoye umugambi? Murakoze. Jewe nagomba babwira aba journaliste, ukanyandikira message ndakwishura, umbaza amakuru, ko namwe ryarigiye mubaza amakuru kugira ngo muze mvuga ngo nakayambwiye. Jewe nta numwe ndabwira ijambo na rimwe. Asha, ubwo munyandike mu gitabo cirabura ciwawe. Jewe ntushobora kuntelefona ngo vuga ngene bimeze, oya. Na Doriane hari igihe avuga ati nimurindire azovuga. Inzego ni nyinshi, ari iby'umutekano, haba hariho umuvugizi w'igisoda, haba hariho umuvugizi w'igipolisi n'abandi. Natwe bivanye, muzoharure mu mezi 3 3, muzoge mumbwire 3 canke 6. Ega mu bikorwa nta muntu avuga. Ega turi ku kivi, ega amajambo ntaco amaze. Uri ku kivi, umuntu akuvugisha ariko gusamaza. Nico gita no mw'ishuri, kubera abanyeshuri bariko bariga, uvuze mw'ishuri bacavuga ngo uriko uraderanja, kuko abandi bariko bari concentrés. Natwe rero ugiye uravuga misi yose, yego turazi ko mujeje kuvuga mwebwe, mugo ugiye uravuga misi yose ngo rondera naka, je simboneka. Abana reka nikorere, uzoze après 6 mois ndakwereka nti ijya gorofa imaze kugereka gatatu, ijya amababi ane yaje muri aya mezi 2. Rero na twebwe kubera turi ku kivi, ntabwo iminsi yose kurondera abantu ngo bavuge ibintu byose mu mwikoroga, kubera muja ku réseaux sociaux, abantu ataco bafi bariko baravuga bagusamaza. Hariho ururimi ruvuga ngo reka kudusamaza, ico twikorera muraza kukarondera, muza gushaka ko mu nyuma reka kudusamaza. Nta karimbo mwumvise aha mu mugambwe? Harasohotse indirimbo zikebura umuntu wese kubera ko mudusamaza, mutubwira utujambo mudafashe. Mugabo hari ababijejwe. We Doriane zurishura, kuko we nije ujeje communication na information. Muzoze muramufata nguyo ari buruga, mumusangeyo. Mugabo je ntimuzosubire kundondera, ntimuzorondere Emery, ntimuzorondere abarwanye, ntimuzorondere na SG, ntimumurondera, ni coordinateur w'ama projet yose y'iterambere, goronome, ujya ni mugoronome ajejwe iterambere, kwiruka imakamba kuraba amavoka, kuduga mu Cankuzo, mbega ikawa twateye y'umugambi. Ega n'umugambi turafise 2030 umugambi uzoba wifashe. Twebwe tuza dushobora kuronka imiliyardi 50 ku mwaka mu bikorwa turiko turakora. Ntimuzoduze gusa ama frais de mission. Urazi ko muca muvuga ngo umugambi urifashe, ngo nimuduze frais de mission. Muga twe turazi ko mu 2030 mu mugambi CNDD-FDD tuza twinjiza imiliyardi 50 mu bikorwa umunyamabanga, ikigega c'umunyamabanga mukuru ariko arakurikirana mu gihugu cose, umutumba, imitumba yose, amazone, amakome. Turafise ibitara vy'amavoka n'ikawa kandi biharuye. None ko ari abagoronome, ari abantu uzeye baraharura bati mbega ngaha tufashe uku. N'ubu twavuze tuti amahera y'amase, débloquer amahera y'amase bazi gutabira. Ega ntidutabiza ayo mase ya fumu, oya, ni bio, amase y'inka, amase y'ibitungwa. Mugabo 2030, 2050, 2030, 2031 twese wari umugambwe wifashe. Ni karavati nzoshashirako kwanza. Bizoba bipanze neza, tuzoshobora kwinjiza imiliyardi 50 ku mwaka mu bikorwa biko biraba ku mitumba yose. Bakubwira bati je nateye imitima, kuwa gatandatu nzoza kuraba umurima w'umugambwe, nawe abagumya banga. Nanje kuwa gatandatu tuzogenda guharurira ikawa y'umugambwe, biriho byose. Ikiganiro rero kuza murarindira, jewe nzoza ndavuga ndabatumyeko. Iri minsi mba ndi occupé, kandi nuko namandi heze n'ahandi hoho nimuze kumva.